7:45 po. Start na yun ng processional. Sir, asan yung babasahin natin? Okay po. Right after Doctor Sumido. Kaon yan. Magbablo si Speaker. Okay. So, ano, push. Pag pinush mo siya, push pa rin, hindi. Ayaw na eh. Kailangan.